ذكر وموعظة ونور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Iman ola bái boináin, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze wosiyot añáráre gorí duniyaittú mori giyé goi, hín zudi saité mone hoó de óile ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala ye ziín boyan goijjé, iín zudi añára zanile añárálla bóli kifaya. Iín loi amol gorí de óile añárar bútore ektelaf no aibó, añárar bútore hoijja hondol no aibó, añárar bútore cirik bedat no golibó. Abdullah bin Masud radiyallahu anhu boyan gorér de, من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Iman ola bái boináin, ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala ye añáráre hon hon ciz goríbolla hoiyé, ar hon hon cizottún dure tákibolla hoiyé, añára ekkána gorí zani sai. Eçé de asé, Allah tabaraka wa taala ye hodún cizottún añáráre mana goijjé ayate dinibár maze, ar hodún ciz goríbolla bóli hoiyé. Mana goijjé de bútore boro ciz óiye de ki, أعظمها الشرك. Goittó hoiyé de bútore boro ciz óiye de أعظمها التوحيد، هو الصراط المستقيم. Allah tabaraka wa taala ye añáráre bedatottún, cirikottún, héilla munkaratottún basi tákibolla hoiyé. Iínor maze táki de óile Allar hefazot tákibo, añára beggún mili tákiyum, mili táki fariyum. Zodi añára iínor maze goli zargoi de óile, ciz iín gorí de óile, añárar bútore ektelaf ai zaiboi goi, añára sóhi rastattú hoti zaiyum boi. Tóile ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala ye ki ki boyan goijjé de, ekkána gorí añára zani loi. Foila cúrur maze Allah tabaraka wa taala ye añáráre cirikottún dure tákibolla hoiyé. وصاكم ألا تشركوا به شيئا. Allah ye añáráre zeto kisimma cirik asé, iín beggúnottú dure tákibolla bóli hoiyé. Tóile الشرك في الربوبية، شرك في الألوهية، شرك في الأسماء والصفات, zeto kisimma asé, iínottún añárattú dure táka foribó. Allah ye añára onora beggúnoré basók. Dui nomboror wosiyot óiye de ma bafor ehsáni goríbolla hoiyé. Ma baf de asé, zettót maze añára boro ói zaiyum boi, añárattú akol buddí óibo, añárattú mal doulot óibo, ma baf buro ói zaibo goi. Hítararé añára incá nozore no saiyum, hítararé añára eddhíkka félai no eriyum, añára zeddúr fari ítarar hédmot goríyum, ítararé modot goríyum, añáráre gura tákite zeéngorí falana goijjé, añára ma baforé buro óile héngorí faliyum. Allah ye añáráre, yián añárar uore wajib goijjé. Saiyó báiyain, ma baforé eddhíkka gorí rakí, nize kamiyab óibolla kucíc goríba, nizor fuain zeén kamiyab goríbolla kucíc goríba, honódin kamiyab no óiba, ma baforé eddhíkka gorí erot dóile. Tin nomboror wosiyot óiye de, añára fuain cíndore honikore hába foribo buli dhoore, yián loi ar kotol no gorí, agor zomanar maze goittó. Allah ye mana goré, ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. Añárar rizik Allar átor maze, añárar fuain cíndor rizik Allar átor maze, añáraró Allah ye hábaibo de, hítararó Allah ye hábaibo de. Hába foribo de híyanor dhoore, agor zomanar maze maincóre ki goittó, kotol goittó. Héilla ciz yián Allah ye añárare mana goijjé. Sair nomboror maze, añárare zeto kisimma burai asé, buraittú dure tákibolla hoiyé. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Zeto kisimma bura ham ókkol asé, guná asé, zena asé, liwat asé, ar inor tore loi zedún ciz asé, inottún Allah ye añárare dure tákibolla buli aré hoiyé. Fañs nomboror maze hono insán zatire añárare kotol no goríbolla hoiyé. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Honó uggwá insán zatire añára kotol no goríyum. Zetarare hók etebare kotol gora fore, hítarare musolmanor raza asé, musolmanor kazi asé, ziínore hamin diyé, hítarar fáisala loi za gora fore goríbo, añárare hínor dháke dóna zaibolla mana goijjé. Yar baade só nomboror wosiyot óiye de, ألا تقربوا مال اليتيم. Ze yetim, ze gura fua, balok óibar age baf mori giyé goi, hítattu mal doulot asé, au hítalla kessú mal doulot tuáñr hañsé foóñsaiye, inore borabor ada goron, inore no hoón. Hítaralla zeddúr hóssa gora fore, heddúr hóssa gorí bakigún hefazot goron, tara balok óibo foijjonto, tarar mal doulotor hañsé no zon. Só nomboror wosiyot óiye de, añára besakina gorí de, eçe besi besi maze, endilla kinibar cómot mazé, loibar cómot mazé insáfor sáñte, boraborir sáñte besa kina gorón. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Tóile añára loibar cómot mazé bec loiyum, dibar cómot mazé hom diyum, goccáci goríyum, cúñço goríyum, dhoóñr goríyum, yián córiyotor mazé nazayez. Allaye añáráre mana goijjé, ham yián nogoríbolla buliyaré. Yar baade ancto nomboror mazé, وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Añáráttu egana guccí, fuaincáin, bou beti, itarattu no thanon. Insáf gora forer, hotá hoó forer. Zodi añárar egana óileyo, óde hók ziyán asé, yián añáráttu hoó foribó. Egana buliyaré, aññí eganalla misá hotá hoiyum, eganalla thaniyum, eganaré basaibólla kucíc goijjum, lekin akérator mazé Allaró saza mazé fori zaiyum boi, honikka añáráre ettóma no basaibó. Hók zodi hoiyé dé óile basi fariyum, misá hoiyé dé óile saza mazé fori zaiyum boi. No nomboror mazé, وبعهد الله أوفوا. Allah tabaraka wa taala ye añáráttu ziyán wada loiyé, añáráre wosiyot goijjé, yián añára borabor goríyum, Allar ebadot goríyum buliyaré añára hoiyé, ألست بربكم قالوا بلى. Allah tabaraka wa taala ye añáráre Allar ebadot goittó hoiyé, gunáttu dure tákito hoiyé, Allar kitab ar Rosulor sunnah loi amol goríbolla hoiyé, tóile añára borabor ín gorí zaiyum. 10 nomboror mazé, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Allah tabaraka wa taala ye ayat ibár mazé zinor añáráre wosiyot goijjé. Hodún manhiyat asé, yínottú añára dure tákibolla hoiyé, أعظمها الشرك, círikottu dure tákibolla hoiyé, ar kissú wajibat Allah tabaraka wa taala añáráre goríbolla hoiyé, maa babar hédmot goittó hoiyé, Allar ebadot goittó hoiyé, فعل الواجبات وأعظمها التوحيد. هو الصراط المستقيم. Tóile añára siratul mustaqimor uore táki fariyum. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore ayate dinor mazé zedún wosiyot goijjé, ín amol, ín amol goríbolla toufik douk. Zedún cízottú mana goijjé, dure tákibolla toufik douk. Zedún cíz goríbolla hoiyé, goríbolla toufik douk. Tóile añára báiyain círikottu, bedatottún dure tákibolla buli kucíc goijjum. No zani dé óile alem ulama ókkolottu fusár goríyaré añára círik bedatottú dure tákibolla kucíc goijjum. Allaye añárar óiti, añár fuaincáindor óiti, añár egana guccí, añár mustamiin hozorat, añár fuainza, zedún musolman báiyain asé, beggúnore círikottu basók, hár kisimor buraittú basók. Hámica Allar kitab ar Rosulor sunnot loi amol goríbolla toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.